Bugün gece Vladimir Zelenskiy ştabında ğalebe ve bayram müiti duyula edi. Namzet ekzit-polnıñ birinci neticelerine quvanıp, ömür arqadaşını öpip ve destek içün taqımğa minnetdarlıq bildire edi. Musafirler foto yapıp ve tennis oynap eglene ediler. Viktoriya, davayte, mı vas verimo. Çotırı nol. Masa tennisi, fotomekân, bir qaç bar ve bütün dünyadan yüzlerce jurnalistler. Vladimir Zelenskiy ştabqa milliy ekzit-polnıñ birinci neticelerine kele. İlk evelâ, qorantağa ve taqımğa destek içün minnetdarlıq bildire. Ondan da ğayrı, ülkege yapılğan seçim içün minnetdarlıq ete. Usim krainam. Bütün sabıq sovet devletlerine, Bizge baqıñız, er şey mümkün. Birinci olaraq prezident qoşularınıñ raqibi Petro Poroşenko hayırlay. Zelenskiy nasiat bermege azır olğanını içün oña da minnetdarlıq ete. Jurnalistlerniñ suallerine Z namzeti cevap bere. Prezident memuriyetini qısqartmaq ve Kıyivniñ sıñırlarına avuştırılmağa istegenini aytıla. Esas devlet kadrlarını eñ yañı şahıslardan tizmege istegenini de ayttı. Rusiye munasebetlerinde ise şimdiki akimiyetniñ Minsk formatını devam etecek. Minsk añlaşmalarından ğayrı, tabiy ki, bizim içün eñ esas vazife, bu bütün tutulğan ve esir etilgenlerni qaytarmaqtır. Men deñizcilerniñ analarınen subetleşken edim, olarnı qaytarmaq içün er şeyni yaparım. Men sizlerge söz bermeyim, amma elimden er şey kelgenini yaparım. Zelenskiy ştabınıñ musafirler arasında halqara siyasetçiler, Avropa parlamenti deputatı Rebekka Harms, o, Ukraina seçimleriniñ demokratiyanı qarşılağanını ayttı, prezident qoşunıñ lideri aqqında daa bir şey aytmağa istemey. Who is Volodymyr Zelensky? Vladimir Zelenskiy kim olğanını bu soñki eki aftada bütün Avropanıñ sualidir. Ve mende de bu sualge daa cevap yoq. Men Zelenskiynen sadece bir kere körüşken edim, o dostane yigit, ve tek bunı onıñ aqqında bilem. Kelecek birinci prezident teşebbüslerine nurunı onıñ taqımı saça. Bu vadeler çoqusınen ukrain vatandaşlarına siyasetçilernen ve bugün parlamentte oturğanlarınen berilgen edi. Meselâ, mebüs çıqarılması, bu sual endi ikâye kibi, yıl-yıldan bu sual saylav kampaniyasında bar. Kadr qararlarını açıqlap, Zelenskıynıñ taqımı yaqın zamanda mahsus press-konferentsiyanı ötkerip, söz bere. Lübov Zadorojnaya, Yevgeniy Savitskiy, İmran Useinov, Halise Zinedin, UATV.